Phiyokjakmani salni ulo phano kwbangma kami hatai rogo chwngphereng kaham khe manya hwnwi Congress ni phaising naharwi kok siljakha Montri Bokhorok Narendra Modi. Tangsalo virtually Haryana Kshetriya Panchayati Raj Parishad no songsoi rimani ulo bo saklaikha. Kami hatai rogo panchayat ni naikolmung bwswk jora twi kaham tongmani, aborok phiyokjakmani salni ulo phano kaham khe sawi manliya Congress. Panchayati Raj no twiwi Congress ni phaising naharwi kok siljakha Modi. Tangsalo video conference bai khwlaiwi salnwini BJP ni panda songkhajakmani ulo Montri Bokhorok teibo sakha, Congress ni jorao Panchayati Raj motha rokno teibo phan rinani bagwi mungsabo sep naharjakliya. Montri Bokhorok a salo teibo saklaikha, salthang onchol tei chikon auli rogo kaisa kwtal naharmung, kami hatai rogo Panchayati Raj chengnani bwswk jora kaham wngnai phiyokjakmani salni ulo Congress mungsabo saimanliya hwnwi bo kok siljakha Modi. Bo saklaikha, Congress hangkor panchayat ni sep rokno twiwi bo mungsa khwlailiya. साथियों, अमृत काल की 25 वर्षों की यात्रा में हमें बीते दशकों के अनुभवों को भी ध्यान में रखना होगा। आजादी के बाद चार दशक तक कांग्रेस को ये समझ ही नहीं आया था कि गांवों में पंचायती राज व्यवस्था लागू करना कितना आवश्यक है। इसके बाद जो जिला पंचायत व्यवस्था बनी भी, उसे कांग्रेस शासन में उसे अपने नसीब पर छोड़ दिया था, अपने हाल पर छोड़ दिया गया था। यानी गांव में बसने वाली देश की दो तिहाई आबादी के लिए अपनी सड़क, बिजली, पानी, बैंक, घर, ऐसी छोटी छोटी आवश्यकताओं के लिए, जीवन की प्राथमिक सुविधाओं के लिए तरसना, यही उनकी नियत बन गई थी, नियति बन गई थी। यही वजह है कि आजादी के सात दशक बाद भी देश के 18,000 गांवों तक बिजली नहीं पहुंच सकी थी। यही वजह है कि देश के 16 करोड़ से ज्यादा ग्रामीण घरों को नल से जल नहीं मिल सकता था। पंचायती संस्थाओं को कांग्रेस और उसके जैसी सोच वाले दलों ने अपने भ्रष्टाचार और भ्रष्ट नेताओं के एडजस्टमेंट का अड्डा बना दिया था। Faridabad Surajkund ni pandao phaiwi manjak phaikha BJP ni Sarva Bharatiya Achukphang JP Nadda, Haryana ni Montri Okra Manohar Lal Khattar, haste BJP ni okra naikolnai OP Dhankhar tei kuchuk achukthaini BJP ni ojama song. Bureau Report, Kokkhorang.